Fegrunaraðgerðir með fylliefni eru gerðar án alls eftirlits og hafa landlæknisembættinu borist kvartanir vegna þeirra. Ung kona segir áhrif samfélagsmiðla skýra miklar vinsældir aðgerðana. Aukið atvinnuleysi vegna falls WOW air og greiðslur til ellilífeyrisþega vegna dóms Landsréttar valda hæstu útgjöldunum í frumvarpi til fjáraukalaga. Þau nema tæpum 15 milljörðum króna. Að minnstakosti 3 eru látin og 7 er saknað vegna stjórnlausra gróðurelda í austurhluta Ástralíu. Á annað 100 íbúðahús hafa brunnið og óttast er að ástandið eigi eftir að versna. 30 ár eru í dag frá falli Berlínarmúrsins og minntust þjóðarleiðtogar tímamótanna í borginni. Samviskusemi varð til þess að forseti Íslands missti af því þegar múrinn féll. Á 300 manns ræða og fræðast endurskoðun á nokkrum atriðum stjórnarskrárinnar helgina. Þetta eru engir jábræður, heldur fólk með ólíkar skoðanir og bakgrunn. Gott kvöld. Yfirlæknir hjá landlæknisembættinu segir að fegrunaraðgerðum með fylliefnum hafi fjölgað gífurlega en ekkert eftirlit með þeim. Kona á tvítugsaldri segir ungar konur fara í fegrunaraðgerðir vegna þrýstingsum að vera fullkomnar. Auglýsingar ýmsar fegrunaraðgerðir verða sífellt meira áberandi á samfélagsmiðlum. Fleiri sækjast í að fylla í varir, kinnbein, höku og kjálkalínu eða undir augu. Þetta bara sprenging og það eru... Þetta orðið svo vinsælt og þetta orðið svo mikil markaður að erlendir læknar eru að spyrjast fyrir hjá okkur hvað þeir þurfa að gera til að koma hingað að sprauta í fólk. Nadia Sif er 19 ára og hefur farið í varafyllingu. Hvernig samfélagið er orðið í dag? Þú veist, þetta er allt tengt samfélagsmiðlum, þú sérð allra þessar stjörnur og þá leitast þau að unga stelpur mun meira í að vilja vera eins og þær því að þær eru álitnar svo fullkomnar. Þannig að þessna eru unga stelpur að leitast mun meira í þetta. Fylliefnaaðgerðir flokkast ekki sem heilbrigðisþjónusta og falla því ekki undir eftirlit landlæknis. Það gera aðgerðir með botox hins vegar sem flokkað sem lyf. Hvernig eftirlitið háttað með þessum fyllingaraðgerðum? Það ekkert eftirlit. Þetta ekki hættuleg starfsemi. Við höfum fengið inn kvartanir sem að varða þessa hluti. Ég til dæmis skakkaföll af fyllingarefnum. Embætti landlæknis vinnur nú að tillögum til heilbrigðisráðuneytisins að úrbótum. Það þarf að endurskoða lagaumhverfið. Lagaumhverfið bæði á svæðum mjög grátt og jafnvel gloppótt. Þannig farið inn í líkama fólks með efnum og það þarf að hafa eftirlit með því hverju gera það hvernig og með hvaða efnum. Auglýst er að nú sé kjörið tækifæri til að frísku upp á andlitið fyrir jólin. En er það sama að komast í kjólin fyrir jólin og að sprauta fylliefni í varirnar? Lögum heilbrigðisauglýsingar var breytt fyrir 7 árum. Þar segir að alltaf skuli gæta, málefnalegra sjónarmiða og fyllstu ábyrðar, nákvæmni og sanngirni. Samræmist það þessum lögum? Ég ætla að láta öðrum eftir að dæma siðferðið í þessu. Að auki segir í lögunum að ráðherra setji nánari ákvæði kynningu og auglýsingar á heilbrigðisþjónustu, svo sem bann við ákvæðinni aðferð við kynningu eða auglýsingar. Það hefur ekki enn verið gert. Útgjöld ríkisins aukast nærri 15 milljarða samkvæmt nýbirtu fjáraukalaga frumvarpi. Stærstu útgjaldarliðirnir eru greiðslur til ellilífeyrisþega vegna dóms Landsréttar og atvinnuleysisbætur til starfsmanna WOW air. Frumvarp til fjáraukalaga fyrir yfirstandandi ár var birt á vef Alþingis í dag. Í því eru fjárheimildir auknar frá því sem var í fjárlögum til að mæta ófyrirséðum útgjöldum ríkissjóðs. Hækkun frá fjárlögum nemur 1,6% eða 14,8 milljörðum. Hundruður atvinnulausa árinu eftir fall WOW air í lok mars. Atvinnuleysi stefnir í að vera 3,5% í ár, segir í frumvarpinu, og útgjöld til ábyrgðasjóðs launa verða 7,6 milljörðum króna hærri en gert að vera ráð fyrir. Næst hæst eru útgjöld vegna dóms Landsréttar í maíum að afturvirkar skerðingar á greiðslum til ellilífeyrisþega vegna greiðslna úr skyldubundnum atvinnutengdum lífeyrissjóðum væru ólögmætar. Útgjöld sjúkratrygginga verða 1,5 milljarði króna hærri, þar af tæpar 700 milljónir vegna sjúkraþjálfunar og rúmlega 400 milljónir vegna sjúkrahúsþjónustu erlendis. Útgjöld vegna fæðingarorlofs hækka 1,1 milljarð. Ástæðan er að hámarksgreiðslur hafa hækkað og að fleiri taka orlof. Leiðrétta þurftu örorkubætur 800 milljónir í kjölfar álits umboðsmanns Alþingis. Aukakostnaður vegna nýs Herjólfs nemur tæpum 800 milljónum króna. Það má nefna að kostnaður við 3 aukadómara við Landsrétt kostar 28 milljónir króna
því fjórir dómara við réttin dæma ekki vegna dóms mannréttindadómstólsins og að 5 miljónir fari í að koma á fót hlutafélagi þjóðarleikfang í Laugardal. Ekkert lát á gróður eldunum sem geisa í austurhluta Ástralíu og yfirvöld óttast að ástandið eftir að versna enn frekar. Minnst 3 eru látin vegna eldana og 7 saknað. Gróður eldarnir herja á 2 ríki í austur Ástralíu, Queensland og Nýja Suður Wales. Nokkur dauðsföll hafa verið staðfest í því síðarnefnda og lýstu yfirvöld þar yfir hæsta viðbúnaðastigi og neyðarástandi í gær. En hefur ekki tekist að hefta útbreiðslu eldana á öllum stöðum, þrátt fyrir mikla baráttu og annað 1000 slökkviliðsmanna. As we stand today, there are more than 70 fires burning across the state, more than 40 uncontained and at least 5 at emergency level. Ein hinna látnu 69 ára gömul kona sem lést þegar hún reyndi að bjarga heimili sínu. Fjöldi fólks hefur þurft að flýja og í Nýja Suður Wales hafa minnst 150 hús brunnið. Gróðureldar eru algengir í Ástralíu, en óvenju þurft veður talið ein ástæða fyrir umfangi eldana sem nú geisa. Síðasta sumar í Ástralíu var það heitasta frá því mælingar hófust. Hiti fer nú hækkandi þar sem sumarið að ganga í garð og yfirvöld óttast að ástandið versni enn frekar. We do need to brace ourselves and what is concerning is that the forecast weather conditions on Tuesday could mean that we're not through the worst of it. 30 ár eru í dag frá falli Berlínarmúrsins. Leiðtogar Þýskalands, Tékklands, Póllands, Ungverjalands og Slóvakíu komu saman í Berlín í dag til að minnast þessa sögulega atburðar. Angela Merkel, kanslari Þýskalands, ávarpaði mannfjöldan og sagði mikilvægt að Evrópa stæði vörðum lýðræði, frelsi og mannréttindi. Forseti Þýskalands nýtti tækifærið og talaði óbeint til Donalds Trump, Bandaríkjaforseta. Í ræðu sinni sagðist hann vonast til þess að samband ríkjanna yrði aftur jafn gott og það var fyrir 30 árum þegar múrinn féll. Guten Abend, meine Damen und Herren. Im Umgang mit Superlativen ist Vorsicht geboten, sie nutzen sich leicht ab. Aber heute Abend darf man einen riskieren. Dieser 9. November ist ein historischer Tag. Das ist endlich unsere Stunde! Die Stunde der Freiheit! Þessar myndir voru teknar fyrir 30 árum. Ljóst var að sprungur voru komnar í Berlínamúrin, táknmynd kalda stríðsins og eina birtingarmynd járntjaldsins. Við uppbyggingu Evrópu eftir síðari heimstyrjöldina var Þýskalandi skipt upp í 4 svæði. Sovétríkin höfðu yfirráð yfir austasta svæðinu, en Bandaríkin, Bretland og Frakkland yfir vestari hlutanum. Þar var vestur þýska lýðveldið stofnað 1949 með höfuðborginni Bonn. Berlín var líka skipt upp inni á miðju yfirráðasvæði Sovétríkjanna. Efnahagurinn í vestri var fljótari að vænkast svo fólk úr austrinum sótti þangað í stórum stíl. Svo mjög að þeirra miljónir höfðu brotið brottflutningsreglur austur þýskra stjórnvalda var ákveðið að reisa vegg umhverfis vestur Berlín í ágúst árið 1961. Berlínamúrin varð 106 km langur og 3,6 metrar á hæð. Fjölskyldur og vinir voru skilin að og fengu sum ekki að hittast í næri 30 ár. Ýmsar tilraunir voru gerðar til að komast yfir múrin á þessum áratugum, tilraunir sem kostuðu mörg lífið. Á blaðamannafundi 9. nóvember 1989 tilkynnti Gunter Schabowski, talsmaður miðstjórnar kommunistaflokksins, að takmarkanir á ferðafrelsi austurþjóðverja væru ekki lengur í gildi. Fregnirnar komu mörgum á óvart. Ég mjög sannsamlega hefði hann að fundi í gangi og svo bara skil ég ekki betur en hann segi og opna allar landamærastöðar. Hann sagði náttúrulega ekki opna Berlínamúrin upp á gata eitthvað svoleiðis og ég var alveg hérna að tekka og rauter og hvað við höfðum hana en það kemur ekki neitt. Hver stórviðburðun rekur nú annan í austur Þýskalandi? Ég verð bara kýla á það. Heimsbyðin fylgdist grant með gangi mála, bæði fjölmiðlar og almenningur því fljótlega var ljóst hver sögulegur atburður var þarna á ferðinni. Þúsundir manna voru hér í nótt og reyndu að flýsa úr múrnum með sleggjum og meitlum og hömrum með litlum árangri. Aðrir fylgdust með úr hæfilegri fjarlægð. Forseti Íslands var þá við sagnfræðinám í Englandi. Nú svo gerðist það þarna í byrjun nóvember að félagi minn í náminu sagði nú allt að gerast, nú fólkið að flýja frá Austur-Þýskalandi Tékkóslóvakíu sem þá var og vestur yfir og við skulum skella okkur yfir ykkurni. Við skulum fara til Berlínar og anda þessu andrúmslofti að okkur, verða vitni að sögunni í mótun. Og ég hugsaði mig aðeins og kom svo að því að ég hefði bara ekki tök á því að fara því að ég yrði að skila ritgerð í samanburðafræðum kommunisma
Og þessi samvisku sem ég olli því að ég misti af því að verða vitni að falli Berlínarmúrsins. Albert Jónsson, velkominn. Takk. Nú hafði fall Berlínarmúrsins mikil áhrif, Eymir enn eftir af járntjaldinu? Nei, það gerir það nú ekki. Fall Múrsins og svo hrun kommunismans í Austur-Evrópu og svo þetta fall Sovjetríkjana gerbreyttu Evrópu og einungis tveimur árum eftir að múrin fjöll, þá voru allar líkil forsendur kaldastrýðsins hornar. En það svona annars konar tókstreita milli austurs og vesturs nú stundir? Já, það er uppi alvarlegur vandi sem er hins vegar á rætur sem er eldri en kaldastríði og þetta snýra samskiptum Rússlands við sum nágrannaríki og sem reyndar eru fyrrum sovjetlýðveldi og snýstum það hvernig ég að skipa þessum samskiptum þannig að allir verði sáttir og telji sínum hagsmunum og öryggi borgið og vandinn sprettur úr því að þetta eru ríki svo Úkraína, Georgía, Moldóva og Úkraína auðvitað verið mjög alvarlega deilað uppi og mannskæð átök núna í 5 ár. Og vandinn sprettur úr því að Rússar líta gjarnan svo á að þessi ríki séu á öryggisvæði Rússlands og áhrifasvæði og það er það sem veldur spennu og óstöðuleika. Og leiðtogar Vestur-Evrópu eins og Macron, þeir svona hafa áhyggjur? Já, hann leit í ljósi áhyggjur núna nýja síðast af þáttöku bandaríkjamanna í NATO. Það er auðvitað spurning sem vaknar við lok kaldastríðsins, þá fengu bandaríkjamenn tækifæri til að draga verulega úr herrliði sínu í Evrópu. Og ég held að það verði framhald á því án þess að það leiði til þess að NATO líði undir lok. Og af hverju verði framhald á því? Jú, vegna þess að sjóni bandaríkjamanna mun í síauknum mæli beinast að Kína og Asíu og Kyrrahafssvæðinu. Einmitt. Takk fyrir þetta, Albert Jónsson. Þá hingað heim. Svokölluð rökræðukönnun endurskoðun stjórnarskrárinnar fer fram í Laugardalshöllinni helgina. Þar sitja 230 manns með ólíkar skoðanir á rökstólum og fræðast. Þessi hópu tók þátt í viðhorskonin félagsvísindastofnunar í sumar og tekur fyrir 6 atriði sem byggður á minnisblaði forsætisráðherra. Það eru ákvæði embætti forseta Íslands, þjóðaratkvæðagreiðslur og þjóðarfrumkvæði, landsdóm, breytingar á stjórnarskrá, kjördæmaskipting og atkvæðavægi og alþjóða samstarf og framsal valdheimilda. Reyndar held ég í öllu þá eru þetta aldrei ólíkar skoðanir henni einni þannig að og við erum sjálfum sér svo sem ekkert að reyna að sætta sjónarmið heldur erum að reyna að fá fram sem flest viðhorf og sem flestar skoðanir. En það má alveg búast við að það verði kannski aðeins meiri ágreiningur í sambandi við kjördæmaskipan og framsal valdheimilda. Eitt þáttakandi kvartaði yfir því við fréttastofa að fengi ekki að ræða við aðra þáttakendur frumvarp stjórnlagaráðs frá 2011 stjórnarskrá og sagði að sér hefði verið bannað að gera það í fundarhléum. Á hverju hefur mestan áhuga? Bara stjórnarskráni? Já. Að hún sé bara sett fram að jafnræði sé í öllu. Og allir hafa jafna rétt. Forsetaembættið er mikilvægt og svo kjördæmaskipan í númer 2 held ég að sé mjög mikilvægt að við fáum svona nýjar leiðir í kjördæmaskipaninni. Þetta segir þú búandi á Norðfirði? Já, ég held að ég hafði búið að telja með trúum það allavega. Ég verð að segja, ég sakna þess að fá ekki tækifæri til að ræða auðlinda ákvæði. Það ekki inni í þessari umræðu. Hins vegar finnst mér þetta náttúrulega óþarfi, það búið að kjósa þessi mál. Þjóðin búin að segja það sem að henni finnst hafa þurft 2012. Sniðugt að hafa þetta samráð og fyrirkomulagið eins og það er, en ég finnst líka athugavert að velja að sleppa umfjöllunum til dæmis auðlinda ákvæði. Hverju hefur verið mestan áhuga? Ég rekna með í svona kjördæmaskipan hafa landið sem eitt kjördæmi og svo kannski líka bara forseta hlutverkið. Við höfum ekki innlega lög sem hérna til dæmis senda ríkisborgur á landi eða skylda ríkisborgur á landi til dæmis og hérna jarðareignir Íslendinga eiga að vera í eigu Íslendinga, ekki erlendra auðmanna. Þetta er eitthvað sem skiptir bara öllu máli fyrir Ísland, held ég, og fullveldi þjóðarinnar. Baráttan við dýrt og hamlandi ríkisbákn með íþyngjandi regluverk er meðal helstu áherslu atriða Miðflokksins á seinni hluta kjörtímabilsins. Formaðurinn segir lýðræðið hætt að virka. Flokksráð Miðflokksins kom saman til haustfundar hér í Reykjanesbæ í dag. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður flokksins kom víða við ræðu sinni en honum var tíðrætt kerfið og nauðsyn þess að minnka báknið. Hann sagði að ríkisstjórnin væri kerfisstjórn sem snerist samstöðu en ekki ólíkar pólitískar áherslur.
Sigmundur Davíð segir núna, þegar seinni hluti kjörtímabilsins er hafinn, skýrt hvað áherslur miðflokkurinn hafi. Við munum leggja mikla áherslu á baráttuna við báknið vegna þess að það hefur áhrif á svo margt annað. Það hefur áhrif á getu okkar til þess að standa undir annari grundvallar þjónustu, bæta kjör eldri borgara og svo mætti lengi telja. En þetta er líka spurning um lýðræði. Að lýðræði fara að virka betur því að eins og þróun hefur verið, þá er farið að skipta alltaf minn og minna máli hvað fólk kýst því að það fær alltaf kerfið yfir sig. Sigmundur Davíð segir almenning þurfa að standa undir kerfinu með háum sköttum, til dæmis beint eða með skerðingum. Tekjulægra fólk og minni fyrirtæki í erfiðara með að verjast kerfinu og íþyngjandi regluverk komi í veg fyrir að fólk geti unnið sig upp og bætt afkomu sína. Í ræðu sinni varði hann einnig íslenska bændur sem haldið hafi lífi í þjóðinni hálfa 12. öld en sótt sé að þeim úr ýmsum áttum og landbúnaðurinn sé aldeilis ekki hluti af bákninu. Miðflokkurinn auglýsti eftir reynslusögum fólks af kerfinu í vikunni. Sigmundur Davíð segir að strax fyrsta sólarhringin hafi borist tugir sagna. Og þegar að framleiðstundir þá munum við taka það allt saman og vinna úr þessu til að átta okkur betur á því í hverju vandinn liggur helst, kortleggja vandann og koma svo með tillögur til að leysa. Ingvar E. Sigurðsson var í morgun tilnefndur til evrósku kvikmyndaverðlaunanna fyrir leik sinn í kvikmyndinni Hvítur hvítur dagur. Myndin hefur farið sigur förum heiminn, unnið samtals 9 verðlaun og er framlag Íslands til Óskarsverðlaunanna á næsta ári. Þetta í þriðja sinn sem Ingvar hlýtur tilnefningu á hátíðinni. Halldóra Geirharðsdóttir og Sverrir Guðnason voru tilnefnd í fyrra og aldamótin hlaut Björk Guðmundsdóttir verðlaun fyrir leiksinn í dansseríunni Dark. Evrósku kvikmyndaverðlaunin verða afhent í Berlín 7. desember. Umfangsmikil tilraunastarfsemi í matvælaframleiðslu fer nú fram í Grímsnesinu. Þar unnið pestó og kryddsmjör úr alíslensku hráefni sem annars hefði verið fargað. Í hverju viku sendir gróðrástöðin af Ártanga ferskar kryddjörtur í verslanir. Við ræktununa falla til afurðir sem ekki er hægt að nýta sem skildi og hefur þeim verið fargað fram til þessa. En nú á að fullnýta framleiðsluna. Já, við erum að henda svona cirka tonni á ári af kryddjörtum sem er náttúrulega bara sóun, eiginlega matasóun, þannig að við erum kannski svolítið að horfa til þess hvernig við getum nýtt þetta. Úr afgöngunum á að vinna kryddolíu, pestó og kryddsmjör. Afurðin verður alíslensk því notu verður epíolía sem framleitir á Suðurlandi sem kokkurinn segir að sé bæði sætari og betri en svo innflutta. Það nóg að vera hjá Gunnari þessa dagana, ekki bara vinnur hann að því að koma að reisa gróðhúsi á koppin í Ölfusi, því þegar fréttastofa heimsóttan í Grímsnesið voru prófunar á fullu og hópur kokkanema úr menntaskólanum í Kópavogi var mættur til að kynna sér starfsemina. Já, þetta er svona aðeins meira heldur en við reiknum með í upphafi, en þetta er svona alltaf fæðast. Við réðum kokk hérna til starfa til þess að koma okkur á stað og búa til uppskriftir sem að vonandi að landanum líki við. Eins og sér þarna í kringum okkur og þá eru krukkuna nýkomnar og flöskuna nýkomnar og kokkurinn er á fullu, þannig að þetta er alltaf gerast. Á Ártanga er ekki bara að gera tilhörinu með pesto og kryddsmjör, því hér á líka fara framlega spínat í fyrsta skipti á Íslandi. Við erum að flytja inn, held ég, á síðallun árið 22 tonna spínati sem að kemur allt erlendis frá. Og við fórum til Finnlands og kynntum okkur spínatræktum þar sem er 365 á ári og var mjög athyglisvert. Þannig að við erum að breyta hérna hluta garðyrkjustöðinni í spínatræktun. Stefnt er á að fyrsta uppskeran af íslensku spínati komi í verslanir snemma á næsta ári. Loka tónar tónlistar hátíðarinnar Iceland Airwaves verða slegnir í kvöld. Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir fréttamaður er í Fríkirkjunni í Reykjavík. Hverjir koma fram í kirkjunni í kvöld? Já, hér koma fjöldi listamanna saman og auðvitað um allan bæ. Það má segja að lokatónar Airwaves verða slegnir með nokkrum krafti í Valsheimilinu til að mynda þegar Of Monsters and Men stíga á stokk. En hér í kirkjunni eru hljóðprufur og John Grant var með þetta ljúka sinni. Hvað ætlar þú að spila hér í kvöld? Já, góð kvöldið og ég ætla að spila svona ný lög og gömul lög líka og það er smá blanda. Og ég meina bara ekki nýtt efni, bara lög frá síðustu plötunni minni. Já, þú varst spilar hérna í gærkvöldi, hvernig var það, hvernig var stemmingin? Já, mér fannst það bara æðislegt. Það er alltaf, þegar þetta er svo náið, er þetta smá ógveggjandi að gera þetta. En á sama tíma er þetta mjög gaman og ég hef mjög gaman af þessu. Þetta var geggjað, fannst mér.
Þannig að þeir finnst þú vera nær áhorfendum og heyrendum í fríkirkjunni að þetta svona minni tónleikastaður? Já, ég myndi segja nákvæmlega það. Já, og þetta getur verið mjög þægilegt og þetta getur verið ógveggjandi líka. En oftast þetta bara gaman og þægilegt og ég hef gaman af því líka að spila bara á píanó, svona eitt á sviðinu. Finnst mér líka... Finnst þér tónlistiðin hafa breyst síðan og fluttir til Íslands fyrir 8 árum? Já, það góð spurning. Ég veit ekki hvernig ég ætti svara því. Já, kannski í 10 árum ætla þú að spyrra mér það sama og vitja svarið. Skal gert. Nú streyma gestir, tónleikagestir hérna inn, þannig að við ætlum að ljúka þessu. En ekki fyrir við erum búin að heyra smá brot frá hljóðpröfunni hans, John Grant. This is a metaphor for fear. Answers to questions you've been asking me for years. What of adrenaline fatigue? Og þá að veðri, en veðurspár gera ráð fyrir stormi víða landa á morgun og hefur veðurstofan gefið út gular viðvaranir vegna hvassviðris fyrir stóran hluta landsins. Einnig hefur verið gefin út gul viðvörun vegna úrkomu suðaustanlands. Viðbúið að vindkviður geti staðbundið náð yfir 40 metrum á sekundu og það á viðum margar af fjölförnustu vegaleiðum landsins. Eru ferðalangar sem aðrir því kvattir til að kynna sér vel þær spár og viðvaranir sem hafa verið gefnar út. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur að loknum íþróttum og það eru Haukur Harðarson sem með þær í kvöld. Framara leika á Allsoti þegar liðin í öðru og fjórða sæti úrvalsdeildar kvenna í handbolta mættust í Safamýri í dag. Tindastóll gerði góða ferð í Vesturbæ Reykjavíkur úrvalsdeild karla í körfubolta í gær og í kvöld var toppslagur úrvalsdeild kvenna í Frostaskjóli. Og Gylfi Þór Sigurðsson var mættur aftur í byrjunarliði Everton í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag og Chelsea vann sinn 6. leik í röð. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Fegrunar aðgerðir með fylliefni eru gerðar án alls eftirlits og hafa landlæknisembættinu borist kvartanir vegna þeirra. Ung kona segir áhrif samfélagsmiðla skýra miklar vinsældir aðgerðana. Aukið atvinnuleysi vegna falls WOW er og greiðslur til ellilífeyrisþega vegna dóms Landsréttar valda hæstu útgjöldunum í frumvarpi til fjáraukalaga. Þau nema tæpum 15 milljörðum króna. Að minnsta kosti 3 eru látin og 7 er saknað vegna stjórnlausra gróðurelda í austurhluta Ástralíu. Á annað 100 íbúðahús hafa brunnið og óttast er að ástandið eigi eftir að versna. 30 ár eru í dag frá falli Berlínarmúrsins og myndust þjóðarleiðtogar tímamótana í borginni. Samviskusemi var til þess að forseti Íslands misti af því þegar múrinn féll. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verða sagðir í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Rúf.is er uppfærður allan sólarhringin, við minnum einnig á Rúf appið, verið sæl.